Croeso i Opera Cenedlaethol Cymru. Rydyn ni yma i edrych ar ein cynhyrchiad diweddara o'r enwog La Traviata, a rhannu 6 rheswm pam y dylech chi hefyd ddod i weld yr opera. Dylech chi ddod i'r opera mwyn cael gwisgo lan ag edrych yn hyfryd. Neu, allech chi ddod mewn gwisg anffurfiol. Dylech chi ddod i'r opera yma i weld y colir gwych. Hefyd, dylech chi ddod mwyn cael gweld y gwisgoedd lliwgar a bendigedig. Dylech chi ddod i La Traviata i glywed y gerddoriaeth wych. Dylech ddod i La Traviata i brofi'r ddrama angerddol. Ond wrth gwrs, y prif reswm i ddod i'r opera yw gogoniant y sioe yn gyfan.